Nos Sul croeso i'r oedfa heno. Mae'n mer fod yn gweud bod yma yn rhywethu iddi yn Llanelli, fi'n credu bod e ar ei ffordd nôl. Sbydd enw bod y lle gymryd y bregaeth yn ysmlaen. Mae'n gofyn amdano fe, a mae'r gwyddiadau wedi bod ar y sgrin a ddim drwy bob peth, mae grwpiau sy'n cwrdd mewn tai o'r sfawth. Ac yna mae Wyn dechrau darlithoedd nos Iau, clybiau'r larfer dy Gwener, ac yna fydd y merched yn cwrdd am hanner dydd dy Sadwrn, ac yna cwrdd y lodau hefyd dy Sadwrn am 3 o'r gloch fan hyn. Ewch ni weddio. Dod o dy flaen di yn awr o ddiw ein tad. Yn diolch bod ni yn gallu dalw di yn dad. A dod a dweud Aba, dad. Gwybod dy fod ti yn ein adnabod ni, yn ein derbyn ni, yn ein caru ni. Ni chi dod ato ti yn heiddiad yr arglwydd Iesu Grist. Yn gwyddio nawr y bydde ti yn gweithio yno ni trwy'r ysbryd. Diolch i ti am dair di. Diolch bod dair di'n berffaith. Ac eto, ni'n gwybod angen dysbryd i oleio y geiriau yma i ni, fel bod ni yn deall yn fwy llawn dy ddoethineb di. Wyt ti cymaint uwch na ni, yn dy feddyliau di o'r wahanol i meddyliau ni. Ond eto, wyt ti yn datguddio dy hunan i ni, yn athrwy'r arglwydd Iesu Grist. Ac i ni diolch i ti am hynny heno. Helpa ni nawr allu i ddod i deddoli di, ond i hefyd i ddysgu ac i gael y newid yn sancteiddio a'n gwneud yn dyfycach i'r arglwydd Iesu Grist. Bydd gyda ni nawr, derbyn ni yn ei heiddiad e. Amen. A mae'n mynd gyntaf yn dod o'r llyfr yma, rhif 304. 304. Deiwch, bechaduriaid tlodion, glwyfus, cleifion o bob rhyw. Crist sy'n barod i'ch gwaredu, llawn tosturi yw mab dim, nac amheuwch, ambl ac ewyll asgar yw 304.
dycheniad heno, fel bore yma, dod o Daniel Mathew, ond o benod 11. Benod 11, mae'r benod gyfan ar y sgrin. A ni ddarllen y benod gyfan. Ni'n edrych ar ddiwedd y benod yn nes ymlaen yn fanwl. Adnod gyntaf benod 11. Pan orffennodd Iesu ddysgu ei 12 disgybl, symudodd oddi yno, mwyn dysgu a phrygethu yn ei trefi hwy. Pan glywed Iwan yn y carchar am weithredoedd Crist, anfonodd trwy ei ddisgyblion a gofyn iddo, ai ti yw'r hwn sydd i ddod, ai am rhywun arall yr ydym i ddisgwyl. Ac atebodd Iesu hwy, ewch a dwedwch wrth Iwan ar hyn yr ydych yn ei glywed ac yn ei weld. Mae'r deillion yn cael ei golwg yn ôl, y cloffion yn cerdded, y gwahangleifion yn cael ei glanhau, a'r byddaried yn clywed, y meirw'n codi, y clodion yn cael clywed yn newydd da. Gwyn ei fyd, y sawl na fydd yn cwympo o mhachos i. Wrth i ddisgyblion Iwan fynd ymaith, dechreuodd Iesu sôn am Iwan wrth y tylfaoedd. Beth yr eithwch allan i'r nialwch i edrych arno? Ai brwynen yn siglo yn y gwynt? Beth yr eithwch allan i weld? Ai un wedi wisgo mewn dillad esmwyth? Yn hau brenhinoedd y mae'r rhai sy'n wisgo dillad esmwyth. Beth yr eithwch allan i weld? Ai proffwyd? Ie, byddaf wrthych, a mwy na phroffwyd. Dyma'r un, a mae'n ysgrifenedig amdano, wele fi yn anfon fy nghenad y fflaen i baratoi'r ffordd ar dy gyfer. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, ni chododd ymhlith meibion gwragedd neb mwy na Iwan Fedyddiwr. Ac eto, mae'r lleiaf yn Nheyrnas Nefoedd yn fwy nag ef. O ddyddiau Iwan Fedyddiwr hyd yn awr, mae Teyrnas Nefoedd yn cael ei threisio, a threiswyr sy'n ei chipio hi. Hyd at Iwan perfwydodd yr holl perfwydi a'r gyfraith. Ac os mynnwch dderbyn hynny, ef yw Elias sydd ar ddod. Y sawl sydd â chlustig ganddo, gwrandawed. A phwy y cymharaf genhedlaeth hon. A mae'n debyg i blant yn eistedd yn y marchnadoedd ac yn galw ar ei gilydd. Cynasom ffriwt i chi, ac ni ddawnsiasoch. Cynasom alarnad, ac nid wylasoch. Oherwydd daeth Iwan, un nad yw'n bwyta'n ac yn yfed, ac ymaint yn dweud y mae cythrael ynddo. Daeth mab dyn, un sy'n yn bwyta ac yn yfed, ac ymaint yn dweud dyma feddwyn glwth, cyfaill i gasglwyr trethu a phechyduried. Ac eto profir gan ei gweithredoedd fod doethineb Duw yn iawn. Yna dechreuodd gyrryddu'r trefi lle gwnaed y rhan fwyaf o'i wyrthiau. Am nad oeddent wedi edifarhau. Gwai di, Corasin, gwai di, Bethsaida. Oherwydd petai'r gwirthiau a wnaed yn chwi wedi gwneud yn Tyrus a Sidon, buasent wedi edifarhau ers talwm, mewn sach liain a chydw. Ond rwy'n dweud wrthych, cael Tyrus a Sidon lai i'w ddiwddef yn ni ddyfarn na chwi. A thithau, Capernaum, a ddyrchefyr di hyd nef, byddai'n disgyn hyd Hades. Oherwydd, petai'r gwirthiau a wnaed yn y tŷ wedi gwneud yn Sodom, buasai'n sefyll hyd heddiw. Ond rwy'n dweud wrthych, cael tir Sodom lai i'w ddioddef yn ni ddyfarn na thi. Yr amser hwnnw dywedodd Iesu, yr wyf yn dyfoliannu di, o dad, arglwydd nef a deiar. A mi ti guddio'r pethau hyn, rhag y doethion a deallusion, a'i datguddio i rai bychain. Ie o dad, oherwydd felly ryngodd dy fod di. Traddodwyd i mi bob peth gan fy nhad. Nid oes neb yn adnabod y mab, ond y tad. Ac nid oes neb yn adnabod y tad, ond y mab, a rai hynny
a mae'r mab yn dewis ei ddatguddio iddynt. Dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chwi. Cymerwch fy iau arnoch, a dysgwch gennyf, oherwydd addfwyn ydw i, a gostyngiedig o galon, ac fe gewch o'r ffwystra i'ch cheneidiau. A mae fy iau i yn hawdd ei dwyn, am bai chi yn ysgafn. Bod ni fyw yn helpu ni i ddeall ei air yn well heno. Ni ganu eto i 38 yn yr atodiad o wenaid. A wyt ti'n flinderog, llwybr yn dywych y fflaen. Mae goleuni yn wyneb y ceidwad, a bywyd mor llawn ac mor lan. Tro, dy olwg ar Iesu, ac edrych yn wyneb yn llawn, a holl bethau y byd, bydd y flanant i gyd yng ngoleuni ei gariad a'i ddawn.
geisio Duw gyda'n gilydd. Ni diolch i ti o arwydd am y geiriau i ni wedi darllen o dair sanctaidd di. Ni'n gweddio bydde y geiriau yna nawr yn ein cyffroi ni, yn ber i ni ddiolch i ti am dy ras ti, am dy fod ti yn dweud dewch ata fi. Ac ti'n gwybod sut i ni yn teimlo o fi'n ohono ni. Ti'n gwybod os i ni i'w beichiau bywyd yn cael ni lawr a bod nhw'n fidiau falle. Ni'n diolch i ti bod ni yn gallu dod nawr i'r oedfa yma a dod ar ddydd Sul. Diolch i ti am roi diwrnod orffwys i ni, diwrnod i ni dygeisio di. I wneud yr hyn i ni wedi cael yn creu i wneud, beth sydd wir yn ein bodloni ni. Ac i ni'n gwybod o brofiad bod ni'n gallu chwilio am bodlonrwydd, mae gymaint o bethau eraill, gymaint o lefydd eraill, ac yna sylweddoli bod ti wedi'n creu ni yn gorff ag enaid, a wedi'n creu ni dy adnabod di, a nad ys dim byd arall yn mynd i roi bodlonrwydd i ni. Ond ni'n gweddio arwydd bydd hynny yn wir amdano ni, bod ni wedi dod ato ti. Fel ni yn canu bore yma, o'r syched ar yr arglwydd Iesu Grist i achub. A'r benod i ni newydd ddarllen nawr. Yr arglwydd Iesu yn ymbil ar bobl i edifyrhau a dod ato fe a credu ynddo fe. Ac ni'n gweddio arglwydd, bydd yna wir am bob un ohono ni sydd yma nawr heno. Bod ni yn bobl sydd yn clywed dy lais di, bod ni'n darllen y gair. Ac bod ni'n gwybod na nid rhywbeth yw i athronyddu amdano fe yw'r geiriau yma, ond bod ti yn mynnu ymateb wrthyn ni. A bod yr hyn sydd tu hwnt i ni, dirgelwch doethineb Duw wedi ddatguddio, bod ti wedi siarad. Ti siarad yn y byd, greadigaeth yma o'n gwmpas ni, a bod yr hael, bod dim byd yn gallu cuddio rhag yr hael, ond gyda dy air di, mae hynny hyd yn fwy gwir, bod dy air di fel goleuni, a bod e'n dangos pethau i ni, dangos ein pechod ni, dangos i ni sut bobl i ni, a'n hangen ni amdano ti. Ond diolch i ti yn fwy, na dim byd arall am Iesu Grist, goleuni'r byd, ddod i'r byd yma, ac eto bobl yn cuddio i llyged, ac am ddianc oddi wrth y goleuni yna, a am bod i gweithredoedd yn drwg. Ni'n gweddio arglwydd i byddwn ni yn edifyrhau yn gweithredoedd drwg ac yn dod at y goleuni, dod at Iesu Grist. Diolch i ti am yr oedfa bore yma, diolch i ti am y dair di, i ddarllen y bregethu ac am ddod at fwrdd y cymyn, cael natgoffa eto o sut mae hyn yn gallu dod yn wir, sut ni'n gallu dod yn blant i ti, sut ni'n gallu cael yn cymodi, a bod ti yn gallu dweud wrtho ni sy'n bechaduriau, dewch ata fi, bod ti'n sanctaidd, a bod ni ddim, a bod hynny oherwydd yr hyn a ddigwydd ar y groes. Ni'n gweddio byddwn ni yn ystyried yn ofalus beth nath ddigwydd, ac byddwn ni yn meddwl o ddifri, ac yn fodlon newydd yn meddwl am pwy yw Iesu Grist, a sylweddoli a deall o newydd, dy ysbryd glân di, siarad trwy dair di, sylweddoli fod yn fab Duw, ac fod di byw bywyd pur perffaith, di dod i brofi bethau mor erchill yn y byd creulon yma, a mynd i'r groes, fel bod ni'n gallu dod i dy bresenoldeb di, bod ni'n gallu cael y peth gorau sydd i gael, y bywyd tragwyddol, y bywyd o dy adnabod di o Dduw. Ni'n gweddio byddwn ni yn gwybod am beth yw y profiad yna, nid rhywbeth yn unig ar ôl i ni farw, ond o ddydd i ddydd, bod ni yn gallu cerdded byw y bywydau yn dy bresenoldeb di, darllen dair di, a gweddio gan wybod fod ti'n ateb gweddi. Ni'n gweddio ar y ti, ateb yn gweddio ni nawr, ni'n gweddio ar y ti
i drigyrhau wrthon ni, siarad trwy'r ysbryd. Fel arall, mae cyfan yn wastraff amser. Ac allai un a ddim un pregethwr arall roi bywyd drygwyddol a agor calonau a beri bod yna drwydigaeth yn digwydd. Dim ond ti sy'n gallu gwneud. Ni'n gwyddio ein tad yn dy drygaredd. Ti'n ymweld gyda ni, ti'n ymwneud gyda ni fel eglwys. Ni'n gyflwyno, fath o sydd yn blaen ni'r holl weithgareddau a'r cwrdd aelodau. Yn gwyddio ar y ti, yn defnyddio ni fel eglwys. Yn ti fynd y theirmwyr yn arbennig, a siarad trwyddo fe. Gwyddio dda ti yn beri bod yr eglwys yn oleuni, sydd yn denu bobl ata ti dy hunan. Gwyddio glwysi eraill, ni'n gwybod amdano nhw nawr yn y ddinas yma, lle mae rai ni'n nabod. Ni'n gwyddio dros nhw hefyd ac dros y glwysi eraill trwy'n gwlad ni. Gwyddio y byddwn ni yn bobl, byddwn ni wlad sydd yn edifyrhau, ac yn troi yn ôl ata ti. Trigyrha wrthon ni adlwydd. Gwydden ti, bod gyda ni nawr, byddwn ni pobl sy'n methu bod yma, oherwydd salwch, a pob math o resymau, felly yn teimlo, yn flinderog ac yn llwythog. Diolch bod ni yn gallu dod a'n holl o fidiau, gosod nhw o dy flaen di. A diolch i ti pan mi ni, mae ti sydd wrth y drws yn curo, a bod ni'n gallu agor y drws yna, ti'n dod ato ni. Yn gwyddio bod ni'n profi hynny yn yr oedfa yma nawr, a hynny nid i'r clod i ni, ond clod i ti. Bydd gyda ni nawr, gyda ni heno, a wrth sydd o'n blaenau ni. A defnyddio'r amser yma nawr, i'n cryfhau ni, i newid y ffordd i ni'n meddwl, i newid os oes angen, beth sydd wir yn bwysig ar dop restr yn blaen yr eithau ni. A ein bywydau ni felly yn dwy'n clod i ti. Derbyn ni nawr. Yn enw ac yn heigiant, Iesu Grist. Amen. Wel, yr emyn, cyn bod ni'n troi at air Duw, emyn yw'r rhif 354. Wyle yr athro mawr yn dysgu dyfnion bethau Duw. Dwyfol gariad yn llefaru, fe wnaed clyw arglwydd boed eiriau groeso yn fy nghalon ni. Crea hiraeth mwy am rando arna ti. Dyrwn ni ras i orffwys a'r dyneth a thawn. Tyfu'n dawel yn dy eglwys, ffrwytho yn llawn. 354. Gadewch ni droi da Duw, mynod 11 o Mathew, penodau 28 a 29
Dewch ata fi, bawb sy'n blinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chwi. Cymerwch fy iau arnoch, a dysgwch gennyf, oherwydd addfwyn y dwyf, a gostyngiedig o galon, ac fe gewch o'r ffwystra i chyneidiau. Mae fy iau i yn hawdd ei dwyn, am bai chi yn ysgam. Wel, y ddau air fi eisiau canolbwyntio arnyn nhw, y ddau'n ydych chi gyda dy, sef dewch a dysgwch. Dewch yn adnod 28, a dysgwch yn adnod 29. Mae'r bywyd Cristnogol yn fater o gael balans. Mae'r ddwy adnod yma yn mynd gyda'i gilydd. Mae angen y balans yma arno ni. Y fan mewn yn cael MOT David Gwyner, y car mewn yn cael MOT David wythnos yma, a un o'r problemau gyda'r ddau yw bod y tyres yn wero i un ochr. Y reswm o'r tyres yn wero i un ochr, os bod y balans ddim yn iawn, ac mae hynny'n gallu bod yn byd peryglus, ddim yn cadw'r car yn syth. Rhaid i'n gael y balans yma, a mae'r balans yma i weld yng Caerdydd ac yn y ddwy adnod yma. Lle bod chi ar ryw bryd yn eich bywyd wedi clywed y gwahoddiad yma i ddod at Iesu Grist. Ond hefyd, mae yna orchymyn yn dos yn adnod 29 i ildio, i ddysgu, i gymryd iau Crist. Mae rai cael y ddau bydd. Wel, yn gyntaf, dewch ata fi. Felly bod chi heno yn flinedig ac yn llwythog. Rhaid chi edrych yn flinedig, a felly bod chi angen gorffwys corfforol. Ond eto nid yna beth sydd fan hyn. Y gorffwys, mae rhaid bydd Iesu'n sôn amdano fan hyn, yw'r gorffwystra i'ch eneidiau. Ac yn dysgu bod ni wedi cael yn creu yn gorff ac enaid. Ni ddim fel anifeiliaid. Mae Austin, Diwynydd enwog yn rifoedd yn ôl wedi dweud ti a'n gwneithos ni dy fwyn dy hun, ac mae ein henaid yn anifig, yn restless, nes gorffwyso yno ti. Felly bod chi'n gwybod rhywbeth am y profiad yna. Felly bod chi wedi blino ar ddarllen a gweld y newyddion a jyst clywed o hyd am gwmpa mas, a dadle, a ganhegwch, a gangyfiawnder, a creulondeb, a rhyfela, ac ar lefel bersonol, lle bod yna stres a siom yn eich bywyd chi. A felly bod chi'n teimlo bod chi'n methu ymdopi, a bod chi eisiau dianc trwy chwilio am bethau felly bydd yn bodloni chi. Rhyw bleser, rhywbeth i chi brynu, i llenwi'r ei fwlch, felly uchelgais a llwyddiant, rhywbeth bydd yn ei chi deimlo bod yna ryw arwyddocâd i'ch bywyd chi, bod bobl yn edrych arnoch chi, ac yn eich edmygu chi. Ac yna, chi'n gweld lle bod chi'n cael rhywbeth bethau yma, bod chi dal ddim yn fodlon, bod nhw ddim yn bodloni chi. A falle heno bod eich cydwybod chi yn eich poeni chi. Chi'n methu cysgu, a chi'n trio wneud pethau da mwyn teimlo yn well am eich hun. A chi'n gwybod, fwy na dim byd arall mae'ch angen mwyaf chi yw maddeuant. A bod na ddim gorffwys, bod na ddim heddwch, bod na ddim tangnefedd yn eich bywyd chi, oherwydd yr holl bethau yma. Chi wedi trio popeth, a chi methu disgrifio eich hunan fel rhywun sy'n fodlon, a bod na heddwch yn eich bywyd chi. Ac os chi'n teimlo fel yna, mae Iesu Grist yn dweud, dewch ata fi, a mi a'r hof o'r ffwystra i'ch eneidiau. Rhoi, na beth yw e? Rhodd, nid transaction yw e. Dyw e ddim fel mynd i'r siop.
Chi'n rhoi rhywbeth, chi'n cael rhywbeth nôl. Na rhodd yw e. Mae'r arglwydd sy'n rhoi yn rhad. Mae'r emyn yn dweud, mae fi yn dlawd. Heb feddi dim. A gyntau yn rhoddi popeth un. Maddeiant, bychodau, bywyd tragwyddol. A'r heddwch yma, i ni felly wedi chwilio amdano trwy'n bywydau ni. Ac mae'r addewid yna. Cael ei ailadrodd yn Iwan pennod 6. Dewch at fi, mae'n dweud yn Mathew, ond yn Iwan 6, mae'n dweud bod bydd pob un. Ond mae'r tad yn ei rhoi i mi yn dod ata fi. Ac ni fwriaf allan byth mor sawl sy'n dod ata fi. Wel, dewch ata fi. Ond yn adnod 29, mae'n dweud wrthyn ni hefyd, dysgwch gennyf. Dysgwch gennyf. Dwi'n gwneud ni feddwl, fe ni wedi canu am yr athro. Ac rai eglurebau sydd felly yn gweithio yn dda iawn ar gyfer rai cynulleidfaoedd. Dwi'n mynd lle gorllewin, y byd amaethyddol, nhw'n gallu unieithu gyda y darluniau chi'n defnyddio os ydyn nhw o fyd ffermio. Wel, yma yn yr eglwys hon, felly yn fwy na'r fwy o lefydd, mae yna nifer o athrawon, a darlithwyr, a chyn athrawon, a chyn darlithwyr, ac yn I gyd ar ryw bwynt wedi bod yn yr ysgol, neu felly dal yn yr ysgol. A ni'n gwybod beth sy'n gwneud athro da. Ond wrth fi ddefnyddio eglurebau fan hyn, pidwch a jyst meddwl am y darluniau, achos mae'n hawdd yn dweud weithiau, chi defnyddio darlun, ac ar ôl yr oedfa, chi'n clywed pobl sy'n sôn am y darlun yna. Felly, os chi yn athro neu'n blentyn ysgol, pidwch a jyst dweud, o ie, fi'n cofio athro fel yna, neu fi'n cofio dosbarth fel yna. Siwr, os nath e ddigwydd, ond mae'n siŵr bydd wedi bod yn rystredig iawn ar gyda Iesu Grist, os yn defnyddio'r darlun yma, bod pobl yn dweud, wel, enghraifft y tŷ ar y graig y tŷ ar y tywod. Yn rystredig sy'n rhywun sy'n gweud, o, fi'n cofio rhywun oedd yn adeiladu rhyw dŷ ar y tywod. Wel, dim dyna'r pwynt. Mae eglurebau yn helpu ni, ond maen nhw fod I fynd â ni at y reality. Felly, newch chi ni ystyried yr athro. A beth sy'n wir am yr athro. Dysgwch gennyf, medde Iesu Grist. Wel, y peth cyntaf, mae'n arbenigwr awdurdodol. Ni'n dweud weithiau yn dyn ni felly am ryw athro, mae'n gwybod I stwff. Chi ddim eisiau cael eich dysgu gan athro, chi'n gwybod bod yna fylchau yn ei ddealltwriaeth o'r pwnc. Wel, ni'n dod â Iesu Grist, yr un sy'n dweud, yn adnod 27, traddodwyd I mi bob peth gan fy nhad. Nid oes neb yn adnabod y mab, ond y tad. Ac nid oes neb yn adnabod y tad, ond y mab. A rai hynny, mae'r mab yn dewis ei datguddio iddynt. Fel mae Iwan yn dweud, nid oes neb wedi gweld Duw erioed, yr unig un, a gyntau yn ddiw, yr hwn sydd yn mynwys y tad, hwnnw a'i gwnaeth yn hysbys. Iesu Grist yw yr un, mae'n dweud, mae'n gwybod na fe yw unig obeth y byd. Unig obeth y byd yma gael ei achub o farn Duw. A mae'r cyfan, mae'n dweud, yn fy llaw I. A hyd yn oed nawr, mae'r un sy'n reoli'r byd, a reoli'r bydysawd. Yr un sy'n dweud, roeddwyd I mi bob awdurdod yn y nef ac ar y ddeiar. Mae'n gweud nad o 25, yn dweud. Mae pethau sydd wedi cuddio rhag y doethion a'r deallusion a'i datguddio i'r rhai bychain. Y rhai hynny, mae'r mab yn dewis I ddatguddio iddynt. Ni wedi darllen yn y bennod yma am Iwan Fedyddiwr, a Iwan Fedyddiwr yn impresif yn dod. Oedd e'n athro da. Mae hyd yn oed yn dweud wrthyn ni chwododd ymlith meibio'n gwragedd, neb mwy na Iwan Fedyddiwr.
Ond be mae Iwan Fedyddiwr yn dweud, mae'r arglwydd Iesu ar lefel arall yn llwyr. Mae yna o'r dechreuad. Mae'n fab Duw. Dyma un sydd yn arbenigwr. Mae gyda fe awdurdod. Mae Iesu Grist yn anghymarol fel athro. Mae beth am i ddosbarth ede? Beth am y dysgwyr, y disgyblion? Ac maen nhw'n swnio fel pobl dwp. Maen nhw'n swnio fel dosbarth dwp. Mae'n dweud yn adnod 25, mae nid y dwythion a'r deallusion yw'r rai hyn, ond y rai bychau. Ac lle hwnna, achosi broblem i ni. Achos lle chi ddarllen hwnna, a meddwl, wel, na fe os chi'n glyfar, allwch chi ddim fod y ddisgybl i Iesu Grist. Mae dim ond pobl syml a naif sy'n llyncu popeth sy'n dilyn Iesu Grist. A dyna'n cyhyddiad, ynddo fe? Dyna'n cyhyddiad yn aml iawn wrth bobl fel Richard Dawkins a'i debyg, wel, mae rhaid i chi fod yn dwp i gredu y pethau yma. Ond pan mae'n dweud na nid yr doethion a'r deallusion sydd wedi credu, be mae'n golygu yw hyn. Be mae'n golygu yw mae pobl sydd yn ddoeth yn ei golwg nhw i hunain. Pobl sy'n ddoeth yn ei golwg nhw i hunain. Ydy hwnna'n disgrifio chi heno? Pobl sydd yn styfnig yn eu hangrediniaeth nhw. A na beth sy'n wir am y bobl yn y benod yna. Na pham sy'n darllen yn benod ar ei hyd. Chi'n darllen yn adnod 18 a 19. Oherwydd daeth Iwan, un nad yw'n bwyta nac yn yfed, ac ymaint yn dweud y mae cythrel ynddo. Daeth mab y dyn, un sy'n bwyta ac yn yfed, ac ymaint yn dweud dyma feddwyn glwth, cyfaill i gasglu'r trethu a phechyduried. Eto profer gan ei gweithredoedd fod doethineb Duw yn iawn. Hynny, pan oedd Iwan yn dod, yn dweud, come on, cheer up. So ni moyn Iwan, mae'n ddiflas. Mae'n sôn o hyd a medifeirwch. Ond yna pan mae Iesu Grist yn dod, ond nhw ddim moyn ei chwaith. Dyma un sy'n gyfaill i gasglu'r trethu a phechyduried. Hynny yw, bobl yma'n sefyll mewn safle lle maen nhw'n dweud, fi'n iawn, a mae angen i chi addasu, mae angen i chi newid beth chi'n dysgu. Mae'n hawdd dweud yn dweud bod croeso i bawb yn nosbarth yr arglwydd Iesu Grist. Ond dyw hynny ddim yn wir. Achos mae rhaid bod yn barod i edifyrhau. Mae rhaid bod yn barod i newid eich meddwl. Dyw edifyrhau ddim jyst yn golygu troi o ddiwrth eich trigioni. Ond mae hefyd yn golygu dweud o'n i'n wrong am Iesu Grist. Newid eich meddwl o beth ych chi'n credu amdano fi. Ydych chi heno fod yn cydnabod o'n i'n wrong. Nid jyst athro da, nid rhyw esiampl da yn unig yw Iesu Grist. Mae e'n fab Duw. Ond oedd y trefi yma, ni'n darllen amdanyn nhw, yn y benod yma, dyma'r adran yn dweud gwair trefi di a difar. Oedd y bobl yma ddim yn fodlon newid i meddwl. Ni'n sôn jyst nawr am Iwan 6. Felly bych chi'n cofio yn Iwan 6, mae'n sôn am Capernaum. Yr un peth mae'n sôn fan hyn, a thithau Capernaum, gwaedi. Wel, yn Iwan 6, yng Capernaum, mae Iesu Grist yn dysgu hyn. Ewyllus fy nhad yw hyn. Bod pob un sy'n gweld y mab ac yn credu ynddo i gael bywyd. Bywyd trwywyddol. Yn ar ôl iddo ddysgu hyn, mae nifer o'i ddisgyblion yn dweud geiriau caled yw'r rhain. Pwy all wrando arnynt? O'r amser hwnnw, trodd llawer o disgyblion yn ei holau a pheidio mwyach a mynd o gwmpas gydag ef. Hynny, o'n nhw'n siarad wedi clywed Iesu Grist yn gweud dewch at y fi, ac o'n nhw wedi dod, ac o'n nhw wedi dilyn. Ond yna, o'n nhw'n meddwl, hold on, na, lle ddim credu hyn.
Mae'r geiriau yma'n offensif i fi. Lle ddim credu mae ti yw'r unig ffordd. Lle ddim credu ti fod ti'n fab Duw. Lle ddim credu bod rhaid i fi edfyrhau a roi'n ffydd llwyr yno ti. Nid bobl fel yna mae'r arglwys i Grist am ei dysgu mewn ffordd. Mae'r athro yn dweud, wel, os nag wyt ti eisiau dysgu, os nag wyt ti eisiau ei fyddhau, os wyt ti'n mynd i dorri ar draws a dweud bod fi'n anghywir yn hyn, wel, yna mae'n well bod ti'n gadael. Beth mae'r athro da yn mynnu? Dyna'r cwestiwn nesaf. Beth mae Iesu Grist yn mynnu? Wel, mae'n mynnu bod ni yn ildio. Ildio. Cymerwch fy iau arnoch. Cymerwch fy iau arnoch. Nawr, beth yw iau? Wel, nhw'n rhoi iau ar ychen. Felly bod chi dal yn meddwl, wel, beth yw ychen? Wel, ychen yw rhyw gradur debyg i fywch, a bydden nhw'n cymryd ddwy ychen bydden yn llusgo offer trwm o gwmpas cae. A bydde crossbar yma yn cael ei roi ar gefn yr ychen. Bydde bod nhw'n mynd gyda'i gilydd i'r un cyfeiriad. Ond oedd y term, yn amser yma, yn amlwg yn cael ei ddefnyddio i ddisgrifio perthynas athro a disgybl. A'r syniad yw bod y disgybl yn gwrando ac yn mynd i'r un cyfeiriad a'r athro. Nid yn derbyn rai pethau ac yn gwrthod pethau eraill. Felly bod rhaid i chi yn cofio golffwr Nick Faldo. Mae sbel nawr yn cydies gyda fe yn feol. Ond ar ryw bwynt yn ei yrfa fe, gofodd ei gael coach newydd, fforddwr newydd. A nath yr fforddwr newydd yma, mwy neu lai dweithio fe, mae rhaid ti anghofio popeth ti wedi dysgu am yr ffordd ti'n swingo. Mae rhaid i ti ddechrau o'r newydd. A nath ei gymryd 2 flynedd iddo fe, heb ddim llwyddiant, nes bod pethau'n clico eto. Nick Faldo yn dweud mewn rhyw gyfweliad, I thought, pan nath ei gymryd y coach newydd yma, I thought I would take some of his thoughts and ideas and stop at that. Hynny yw cymryd rhai o'r syniadau a felly jyst addasu i gêm tipyn bach. A ni chi dod weithiau at air Duw fel yna, ni chi dod at eiriau Iesu Grist fel yna. A mae'n ei gymryd peth o ddysgeidiaeth Iesu Grist, lle gytuno gyda hyn, ond nid gyda hwn. A mae'r adnodau yna, wel, sori, mae'n sôn am farn Duw, a lle ddim derbyn hynny. A lle ddim ildio yn llwyr. Ond na, mae rhaid dod ac ildio. A dod, fel mae adnod 25 yn dweud, dod fel rai bychain. Mae Iesu Grist yn datguddio ei hun i rai bychain. Nes ymlaen yn yr Efengil yn pennod 18. Mae Iesu'n gweud, heb gymryd eich troi a dod fel plant. Nid ewch fyth i mewn i deyrnas nefoedd. Rhaid ni blygu er mwyn dod at arglwydd Iesu Grist. Mae cwestiwn arall, beth yw'r gôl? Beth yw'r nod yr athro yma? Mae pob athro da yn rhoi nod y wers. O leia mae yna nod i'r tymor, a nod i'r flwyddyn. Mae yna bwrpas, mae yna gôl. A mae pobl yn aml yn cyfeirio Iesu Grist fel athro da, ond yn yr ystyr bod e'n dysgu ni sut i fyw'n dda. Ond nid dyna y nod. Yn y pen draw, nid dyna'r gôl. Dyma'r nod fan hyn yn adnod 27. Traddodwyd i mi bob peth gan fy nhad. Nid oes neb yn adnabod y mab, ond y tad. Ac nid oes neb yn adnabod y tad, ond y mab. A rai hynny, mae'r mab yn dewis i ddatguddio iddynt.
Y nod yw adnabod Duw. Dyna pam mae'r arglwydd Iesu Grist wedi dod. Nabod Duw yw bywyd tragweddol. Dyna beth yw bywyd tragweddol. Dy adnabod di ar hwnna'n fonaist Iesu Grist. Perthynas gyda Duw. Perthynas gyda'r arglwydd Iesu Grist. Pobl yn gallu gweud bod nhw'n gwybod lot am Dduw. Ond mae Cristion yn gallu cyfarch Duw fel ei dad, Abba Dad. Wel, sut mae'r mab yn datguddio Duw? Mae'n datguddio Duw trwy ei fywyd pur, perffaith. Iesu Grist yn datguddio Duw trwy ei eiriau fe, trwy damhegion. Y ddameg yna, er enghraifft, sy'n sôn am dad yn croesawu plentyn, mab a fradlon yn ôl. Mae'n datguddio Duw. Mae'n datguddio Duw trwy'r gwirthiau. Mae'n datguddio Duw trwy'r groes. A'r cyfan fe bod ni'n dod i nabod y tad. Wel, i orffen, sut athro yw e? Sut athro yw e yn ei berson? Chwyddo weithiau chi'n dod i nabod athro y person go iawn. Nid jyst bod nhw'n gwneud job da, ond mae'n rhywbeth am ei personoliaeth ni. Chi'n dod i'w nabod nhw, a'i hoffi nhw. Cymerwch fy iau arnoch. Pwy yw'r fi yma sydd yn siarad fan hyn? Mae'n swnio'n demanding yn dweud. Pwy sydd eisiau cymryd iau arnyn nhw? Pwy sydd eisiau cymryd rhywbeth sydd, gallu ymddangos fel sydd yn eich cythywo chi? Ond na, mae'r iau yma, mae'r iau yn hawdd ei dwyn a'r baich yn ysgafn. Mae nifer o'n chi, wrth gwrs, wedi darllen y llyfr yma, Gentle and Lowly. Os chi heb wneud, fi'n argymell bod chi yn darllen y llyfr. Mae'n sôn am y geiriau yma ac yn hangi ac yn sôn am ddarnau eraill o'r sgythyr sydd yn hangi ar yr un pwyntiau. Yr arglwydd Iesu Grist yn dweud, addfwyn y dwyf a gostyngiedig o galon. Gostyngiedig o galon. Hynny yw, yn ei galon, yn ei berson. Dyna pwy yw e. Pan mae'r Beibl yn sôn am galon rhywun, mae'n cyfleu canolbwynt y person yna. I bersonoliaeth e. Y canol. Mae gyda ni un sydd yn addfwyn. Mae gyda ni un sydd yn deall. Yn deall, yn bo athro da. Yn deall, yn dweud, wedi bod trwy'r un profiad ac mae'n deall. Wel, mae'r arglwydd Iesu Grist yn deall. Fel dyn dysgodd ei fuddod. Mae Hebreaid y dweithio ni, a mae'n gallu cyd ymddwyn ar rhai anwybodus a'r cyfeiliornus. Lle bod chi wedi dysgu dosbarth fel yna. A dyna fel i ni. Yn Saesneg, he can deal gently with the ignorant and wayward. Mae gymaint o mynedd, os chi'n gwestiwn ysnifer y fynyddoedd, chi'n gwybod bod chi'n tystio bod Iesu Grist yn amyneddgar a bod e yn addfwyn gyda ni. Mae'n ostyngiedig, mae e yn hawdd i ddod ato. Mae fy iau yn hawdd ei dwyn. Yn hawdd ei dwyn. Os chi wedi darllen y llyfr y Gentle and Lowly, mae'n ei cysylltiad gyda Effesied pennod 2, adnod 7. Mae'n sôn fyna am gyfoeth, difesur ei ras, trwy ei dirionddeb. Dyna'r gair, tirionddeb i ni yng Grist Iesu. Mae yna rei athrawon, chi'n mynd atyn nhw. Maen nhw'n approachable. Maen nhw, chi'n gwybod, os ewch chi atyn nhw, bydd yna wen, bydd nhw eisiau eich helpu chi. Wel, gymaint fwy, yr arglwydd Iesu Grist, ein hathro ni. Wel, dewch i ni i wrando, meddwl am yr emen o'n i'n canu cyn y bregaeth. Bydden ni yn bobl sydd yn gwrando ar yr athro. Ac ddim jyst yn clywed, ond yn ei feddhau. Dewch ata fi. Bawb,
sy'n blinedig ac yn llwythog, ac fe roedd â fi o'r rhwystra i chi. Cymerwch fe iau arno, a dysgwch gennyf oherwydd addfwyn y dwyf, a gostyngedig o galon. Ac fe gewch o'r rhwystra i'ch chynedio. Mae fy iau yn hawdd ei dwyn, am bai chi yn ysgafn. Diolch iddo. Amen. Mae'n mynd i orffen rhif 471. 471. Mi glywais lais yr Iesu'n dweud, tyrd ata fi yn awr, glinderog un, chi ardd ymron, rhoi pwys dy ben i lawr. Mi ddeithym at yr Iesu ci, yn llwythog, dan fy nghlwyf, gorffwysfa, gefais yn ddwyf, a dedwydd wyf. Yn harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, gyda ni wyll yn oes oesoedd.